nkauj ces niam tais los pom ces kuv maj dhau ces kuv ntshai niam tais ces kuv chua ces tis tu tas li. Yog tias koj liam theem qhov no ces koj ris no ces tsis nyob puas tsav, tsis nyob coj los ntxiv ntxiv no lawm. Yuav tsum haib npaum no thiaj tsis nyob txog lub zos Nab Nces ho. Yog tias koj heev npaum no no tej zaum tom ntej no mus koj niam thiab koj txiv yuav tau ib tug nyab zoo thiab na, yuav tau muaj me tub me nyuam xeeb ntxwv los puag los nrog luag thiab. Yuav tsum npaum ntawd thiaj li ho, ib puas xeeb yog ib tug tub lawm yuav tsum ua heev npaum no thiaj li tsis nyob los ib tug neeg ho. Ib hnub thiaj paub qhia rau tej me tub me nyuam tias ua ib koj txiv heev npaum cas. Yog tias heev npaum no no tib chim koj kuj coj kuv mus es seb kuv kuj mus saib neb seb puas heev npaum no, thiab tsis tas ntawd seb kuv puas muaj ib tug thiab. Ub, yog koj xav nrog kuv pais mas ib chim mas koj yeej rub ris tsis yeej tag nrho ntau. Cov nkauj no heev heev, zoo tas pliag los tsev tsis qab, yus ris hnav yuam kev nkauj ris los na. Ub, yog li mas ib chim koj tsum coj kom tau kuv nrog koj mus na es kuv hnav lub ris ib yam kuv lub no na, tsis li ib nyab ib no na. Ua li mas ib pliag mas kuv mam li coj koj mus rau tus pog haib ib nawb, mas koj tsum npaj kom khov li koj hle ris tsis yeej ntag. Yog koj ces yog koj muaj siab npaum ntawd na kuv yeej ua kom koj, hmo no koj tau nce kiag.